Hoi bei. O, nga ha yung nga tæ ong nga lok kwah kylli. Cheinu em me? Nga katæ dang cha thaw khih mo. O, tæ yow sa ya mylliñ phi bam ja bam jur. To i di ka mylliñ tæ to pait phi le ya mylliñ phi bam ja bam jur tæ ham uiñ ke ware re mo. Ha, o. To to. Ya mylliñ phi yung i sem. La miat na ham ap a phone wa pa. I bru katni sngi. To, to. To. Tom tæ to nga le dang em thaw khih tæ ya yoo malik ngap than wa chong wa mi ya charai nga. Tæ man do dep khih on wan tæ phone wan phi mo. To, to, to. To, phi to. Oi, tæ pait nga dang tæ mi la yung. Tæ do do ong phi si 50% u yoh profit o tæ yow invest wa ka tæ pisa si 20 lak phi no. O. Tæ la do kwah phi u ya chem mi chibiat la tæ hoi hi wan phi ha office nga. Riewmit mo pai. To chwa. To chwa phone me. Em ni bru yom wa. Yo nga. To nga phone mi chibiat. Man ya yo mi yo ni juti yo. Artim mo ni juti yo sa ha. Ma chi snem u khih mle jan. Am khlap ha chi bnai tæ poi u tulop mi sani juti yo. Tu le ka to em ga me tæ tæ niam he ga se ne la ra. Ar boi niam me. Ot tu kti mo chi 200 300. Artim mo ni kti wa 10 20 hajar. Chi sen sain ne. A bom stap blai a khlum war me. Ni daw slia phi phi u khih nong sngi. Ak he he tra se. De laim. Mum ong e dat ko nga da pe chu bait la de thadok u tni. Oi, to me tu wa tra nga tu sen me. Ta hi, chnu to wa yoh chnam me ne ma tu sngi tæ wa to me sa. Chai wa to. Ngar ju yoh me sini me wa dini ma. Aha. Wan khih me chini. O, pia me wan khih nong sngi me chini. Tæ ma wa kamtæ tæ me katnu chi sngi khih me? 400, nga 400 jooh e bru nga chi sngi. 400? Du ma nga 400 tæ ne du ke bai skret o se chi sngi. Nga khana me wa khian du khih o 20 30 hajar chi sngi. Pa rukom riam rukom sap me le nai, ma kam nga nai, tang hap chem le ar cha u psiah. Tæ kamtæ le, ngai jan ngiah ba mu khih, dra um me nong. Dra. Hom na. Hoi. Hoi, Pun. O, tæ pait tæ pisa yow phah ka ni kari wa kamai stu chi chnong. Tæ me tæ e nga ha bei mo. Tæ Pun tæ phah nga de lang no. Phah bei me de. Ayo, thik kon. To im tæ yow pan so la malik yow phah me tang chi 500 to wa duna khih ni tiaw. Tæ man yow nuan tæ phah me mo. To. To. Hoi, pathan poi mi chini lai khih me moni. Ne ir ka lai wa ong yow phah ai pisa chnong ne. Tæ man do poi tu kari u ju kamai chnong i. Tæ en ka ni pisa ha ki mo. Ong e ki ka ha bei mo. Tom tæ mo. Ai chubon. Oi. Oh. Office yong. Oh, kamo hi khih ko ma? Kamnu? Chakla wi. Tæ Tæ man try phone hi mga. Le. Kurs ne nga katæ wi bon ha de paralok le pha bu psa ki tæ le. Ong ki lada mi yoh profit phi nga u su phi da ne ram phi nga katæ le. Katæ da song ram phi sna bru nga. Le. Tang man yoh sky try phone na nga man. जिस नंबर से आप संपर्क करना चाहते हैं, वह अभी switch off है। कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The number Oi. Oi. Kumum ka tu ka company wa ong wa invest pisa. Ong wa dang yoh profit nong. Ton ka tæ daw biar ko yom tæ sñiaw bha me mai u. E ram nga wi bru ka pono song ram nga ka ni. Am bhai nga rio ne. Tæ ar hoi u e me tang chi so san hajar mo yoh tang u su bai skul khon hom u nai. Ar yoh yom bhai to wa dang bun dang em kam sa yom cha yung sem. Ta. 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 Chish, ka tu bru na nur ka ipsai ka. Isa rong pha ko man bru. Chnu lai ma? Chnu lai le batai. Yu rap sñiaw sim. Wi mo. Wei em kam tu yu sñiaw sih bha me wa em thaw chem jingeh mo. Sñiaw sih sne ma. Em ni ke company wa ong ko buh pisa wi chi 20 lak tang dang yoh phi 40 lak. Tangwa katæ manda thoh por u yoh profit nuan. Thok chkor e wi. Tang phone tang thoh ka le ym tip thaw de chnu thoh ka. Wei ka ram ka bru le da song bha nga. Tang bai skur khon le ym yoh de u su katæ. Tip sap de kam nu le. Kam nga kani is. O ma, tæ jingeh nai sñiawthooh ba o chem jingeh phi. Tæ ma kamtæ le, bru chu bru ha pyrthai tæ, chnu dam ko chem jingeh. Tangwa ym hoi u dooh jingkyrmen i se. In fact lada dooh jingkyrmen i tæ sam jur rukom chem i katæ jingeh. To ma kamtæ le, pchkeh se to, chnu hoi dooh jingkyrmen phi ya. Tæ nga le em bait ni pisa wa nang yoh tulop wa ni tiaw. Ong yoh phah ka cha ka bei. Kamtæ sñiaw na ai tæ jingeh nang phi wa eh ba ni nga. Tæ hok la ni, mo boi nang yoh phi tang yarap su bai skur tæ khon phi. E chibun ai li yoh ka e phi. Ish nama. Kat di tu yu beiñ yu poh me, klam sarong mai me. Kat tæ le dang hun me rap e nga. Wat ki paralok le. Kiwa ju e maya bha le ym hun ki rap e nga. Da me wo le beiñ le khoh, hun pia da me wo me wa rap e nga. Yow mi ma. Haw man bru tæ chnu toh yow bun pisa phi lane yow malik phi da tæ kop sarong. Neibhah da yoo phi man dooh sarong phi man bru, bru wa yarap phi leh duna ko. Tæ ym hoi u poh ya wa dooh leh. Neibhah i leh wa khih i, yow yoh ja i u bam. Lane yow yoh i pyndap ha yung ha sem i. Kamwa phi leh yow phi yoh hi u pyndap ha yung ha sem phi da khih i. Tæ u beiñ phi ya u bru wa dooh leh ym hoi. Tæ lam ye phi u yarap u ya ki leh, dam tang yow beiñ ya ki da biang. Neibhah lada sarong phi man bru, tæ ym poi phi chnu chnu. Lada yoh phi kat wa yoh leh, di sarong phi wan da man phi kamwa dooh hi. Tæ ya itæ ar boi pyrkhat ka. Neibhah wa da lai da lai hi ar ye de kylla. Tæ lada sñiaw phi wa bakla phi man bru ni da dep, tæ pyrchang u kylla. Tæ chim nga ini pisa, kam ka jingyarap o ya phi, neibhah nga leh sñiaw tæ wa chim jingeh phi, tæ kwah o yarap ya phi lang chim. Khublei chibun ne ma. Ma mem tang phi wa yarap nga tæ ym tip sap de nang leh nang leh. Kamtæ leh. Manda ye biang ho ye ha kti kjat yong nga liwit. Tæ dang yarap yow phi kat wa chi um chi. Khublei chibun ma. Khublei chibun. To mai tæ chaphrang, ym boi pyrkhat u re. Tæ katæ pyrkhat chwa itæ khun kti phi, yow phi yoh pyndap ki, yow phi yoh u pynbiang pyntoh ki tæ bai skul. To, phi lai katu da met ko. Lai.